Бүгүн Клинок быыстапкатын иккис күнэ. Биир быһахтарбытын онтон күрэххэ биэрэн ыллыбыт. Результаты хойутуу таххара буолуо. Ону кэтэһиэхпит. Ону бу быыстапкаҕа олорон оҕо эрдээҕинээбин санаатахпына бастакы быһыччабын оҥорбуппун хайдара санаан кэллим. Ону ахтан аһаарыам. Кыра сылдьан үрүҥ көмүс ньуосканан быһычча оҥорбутум. Ону Сулхачыа Уус Аапый диэн таайдаах этибит. Онно олорон эрэ ол кыра сылдьан оҥорбут быһыччан. Оттон оҥорорбун аайы кытта биир кыра сосед уолбут миинээр быдан балысса аастаах уол оҕоттон көрдөстөҕө дии ол оҥорбут быһыччабын. Иннин онно тута бүтэрээт даҕаны хапсабар киниэхэ бэлэхтээн кэпсиитим. Ол бэлэхтиирбин аайы кытта киһим хайда эрэ хоруктаах баҕайытык Һааска эн бу таайын курдук улахан уус буолсугун диэн эппитэ. Ол билин хайда эрэ санаатахпына этитиилээх тыл эбит дуу диэн саныыбын. Оччолорго маннык улахан быыстапкаҕа кэлэн кыттыам, маннык уус буолуом дуу диэн өйгө да уһуоҕа этэ. Ону хайда эрэ оннук этитиилээх тыллар бааллар эбит дуу диэн бу санаан туран ити ахтаһынаан бу кэпсии тураллар. Ол уол хайда эрэ эппитэ билигин кулгаахпар да баар. Аата Куоста диэн этэ. Сүрдээх үчүгэйдик дьоһуннаах баайтык лоп-бааччы этэн кэбиспитэ. Ааска улахан уус буолууһугун диэн. Иннэ гынан хайда эрэ бу ону санааммын бу ахтаһынан кэпсиибин. Посетил выпуску «Клинок», очень все понравилось. Приезжал непосредственно к мастеру Александру Лукич, якутскому мастеру клинка, специально за его ножами. Взяли 4 ножа в хороший подарок для друзей, для родственников. Я думаю, что очень хорошо понадобится в хозяйстве, в том числе на рыбалке, в охоте. Очень рады, что он есть на выставке, что есть такие мастера. Благодарю ему за хорошую работу, за качественный товар. Надеюсь, он будет посещать выставку еще и в следующем году. Вообще, большое спасибо. Оттон төрдүлэрбитигэр уустар бааллар, ол ахтан аһардым дити Уус Аапый диэн ити сулхачыны олох холкуос, сопхуос саҕаттан тутан олордоҕо дии. Кинитэ суох от үлэтэ барбат, от охсор массыына буоллун, хотуур тостуук буоллун, барытын кини оҥорор этэ. Оннотон Үчүгэйэп Олег Лукич диэн убайдаах этибит. Ол эмиэ тимиргэ сүрдээх ыстаҕас, быһах тоҥорор, техниканы сүрдээх үчүгэйдик баһыттан атаҕар дылы күүрбэт да техника ыһыллан да турар техниканы күүрэр оҥорор этэ. Холобура, дурдаҕым майан хаалбыт вертикалха биэс аҥы дуу, алта аҥы дуу уоһа ыһыллан хаалбытын барытын иһэрдэн, сыбааркалаан, туох да туһата суох буолбут хааны ытар оҥорор этэ. Уонна оттон бу суохапчытын тутан турабын, Олег оҥорбут суохапчытын. Мантан өссө тоҕус хайаҕастаах баар этэ. Ол пока көстөр онто кэлин баар көстүө дии саныыбын. Бу икки хайаҕастааҕын талисманканы илдьэ сылдьабын. Маны хас быыстапкаларга кытыннаҕым аайы остуолга уруурабын. Мантыгам миэхэ арчылыыр, аҥачылыыр күүс эбэр курдук. Тэбэр даҕаны, чуолкай эбэр. Бу кини улахан массыыналар тормозтарын заклепка айар суохапчыта буолар. Ити курдук кэпсээн оттон бэйэм бу эмиэ тимиргэ уонча сыл күүскэ үлэлээтим. Ол үлэм түмүгэр төһө быһа оҥорбутум буолуо үс. Үс тыһыынчаттан таххан эрдэҕэ буолуо, түс тыһыынчаҕа чугаһатан эрдэҕим буолуо. Ол булаһын тухары бэйэм быһахтарбар үчүгэйи баҕаран туран алкыыбын. Алгыһым онтон эбиллэн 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 сылтан сыл аайы эбиллэн сапка тиһиллэн ханнык эрэ уровеҥҥа таххыбыта үөһэ уровеҥҥа таххыбыта буолуо диэн бэйэм хайдах эрэ чувствуйдуубун. Ол убайым Олег оҥорор быһахтара быһыччалара холобура эмтииллэр этэ. Ол эмтиир ньыматынан аҕыйах быһаҕы бастаан ута оҥоро сылдьыбытым. Тирии ыарыылаах дьоҥҥо холобура тэллэхтэрин анныгар ол быһыччаны уктаһырыттахтарына бааһырар дьоннор аматыйаллар этэ. Үтүөрэллэр да диэххэ сөп этэ. Ону мин оттон олох чуолкай билэбин. Оннук миэхэ икки пример баар. Уонна онтон бэйэм оҥорбут быһахтарым эмиэ онуоха майгынныыллар этэ. Холобура, алхаан баран мэлиэ сылдьар булчуттарга биэрдэххэ төрүт киһи соһуйуох курдук бултууллар этэ. Биэрэккэ туран эрэ холобура ааһан иһэр мотуордар эрийэ тутан миэхэ кэлэн тохтоон холобура алхаттарбыт түгэннэрэ баар эбит холобура. Ону мин бэйэм ол оччолорго умнан да кэбиһэр буоллаҕым дии. Ол кэлин санаталлар. Эйиэхэ тохтоон ааспыппыт, эн алхаабытын, ол күн биһи ботуччу бултаабыппыт иһин диир дьоннор бааллар этэ. Оннонтон саха сиэрин-туомун быһыытынан кыыс оҕо төрөөтөҕүнэ кыптыый, уол оҕо төрөөтөҕүнэ быһычча биһигин анныгар, тэллэҕин анныгар онно укта сылдьан харысхал оҥостоллоро ити хахаа баар суол буоллаа дии. Холобура алгыһынан таттарыахха сөп оҕо кутун, оҕоломмот ыалларга холобура инник оҕо кутун чугаһатар ньыманы эмиэ туттуохха сөп эбит диэн ити этиэхпин баҕарабын. Онон саха быһаҕар ол булка-алка эккэ куукунаҕа да туттар буолбакка алгыс быһыытынан итинник ньымалары эмиэ туһаныахха сөп диэн этиэхпин баҕарабын. Чэ, бүттүбүт быһалаах. Чэ, болҕойон истибиккитигэр баһы буоларыт.